Pertama kalinya bikin dan langsung berhasil guys. Bismillah. Gara-gara viral kemarin ayam goreng bawang putih, aku pikir bikinnya susah. Ternyata simple banget. Ini bumbunya aku alusin pakai chopper Mitoshiba CH200. Beneran cepet banget alusnya, bikin bumbu juga bisa secepat ini dan mesinnya juga kuat. Nah, habis dimarinasi sejaman, tinggal digoreng aja di minyak panas, angkat bentar, goreng lagi semenit biar crispy. Beneran deh guys, ini tuh ternyata jadinya enak banget, gurih banget, nagih banget.